klembangphu do-an aphan sitame labangso pherangke amei chopha pen nanglitum labangso achatai along kevang apot kiro parpikpiklo. Si jasemet pet pini nelitum pherangke kepha pen labangso achatai pen Karbi Anglong arat atok ano kedo arat aphan kapachini kangtung abangke jasemet pet labangke PGR VGR mate Karbi atum therak nangkok na, Karbi atum remhok na, Karbi atum haivek nangji lapen Karbi atum kachesong chunvek nangji pu labangso ase angtong kedo labangso thepi pensi pini labangso pherangke amei abang kaphalo. Si jasemet pini labangso pherangke achatai pen kechengsi alam pachini kangtung abangke kedamtang niphai 11 arni labangso kechengsi kachesong kangthurthu labangso Karbi Amei pu labangso Karbi atum thurpak pen labangso kachesong, halaso angthun chesongdet pen niphai 12 arni alanglitum eviction notice pilo. Halabangso eviction notice pidet pen atumi an abangke niphai 26 an abangke ni 15 kechoklo mate halabangso notice ateng pen ni 15 angbong pen alanglitum ladak pen cheterek nangji pu halabangso lo kepi ke atumi an pleng-etlo. Si atumi la mate atumi dik an abangke CEM Tuliram Ronghang alangli lam kapangdak ateng pulo tangte don 22 atum halabangso eviction notice pidet pen mate dak eviction klemji pu halabangso thepi pen High Court along alanglitum lamhoi pidamdet pen stay order mandet apotsi eviction abangke klem nodakpo mate hem abang tharli nodakpo. Amat non abangke alanglitum abangke lahai pai kangkai, kopine fencing, kopine biri bithung kangkai halapuson si hadak abang klem rongpo pusi alanglitum pangdak. Lasi jasemet pet abangke ilitum klardak alam kachinine abang isi abang kenangsot abangke halabangke PGR VGR along aron ri pen kedo don 2004, 2004 household atum si hadak la aron ri pen kedo pusi isi a-record mate ladak la circle office pen abangke longponlo, alanglitum riponlo. Halaso angbong pen don 22 mate 22 household mate 22 a-family atum si court along ke pali damchot lapen stay order pu ta kali. Atumi dik arni si pini laso penang alam pangdaklo. Ahokpet abangke kre kedamtang 12 arni labangso PGR VGR aputhak kechengsi labangso keche kebe atum la don 22 atum lamhoi pidamdet pen council atum, standing council atum dundedet mate council atum advocate abang pali damdun, pali dundedet apot abangsi ahokpet abangke puthot thu non next date abang pinangkoklo abangke non puthot thu niphai 5 arni abangsi labangso case abang vangpo. Lasi amutpi abang atum lang nang pulo tangte non abangke keklem kapangkre asonsi itum penang theklong lapen keklem kledetji kethai lapuson kaprek kaprek lapuson kachetevar kachehekji, konai aphan karvakji, okdai kapinchong halapuson atomon abangsi itum theklong-iklo. Lasi chu kachesong angthun jasemet abangke itum chu kedamtang amei along ningje thiplo, kachesong abang pirthe council atum jonghele cheparai jat le klem angdeng dengpon, jonghele alangtum order abang papass, jat te alangtum cheklang, jat te alangtum klem pusitame ahut amutpi abangke ilitum ahin pen hem ketong hem kiru lapen amutpi keklem abang thekpon longle tik abangke ilitum abangke kachesong abang sase lapen ingtonte lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kachesong amedi abang pamep longle pusi kedamtang apor ta thanlo lapen anuttin ta labangso chisik mek-et pensi kedolo. Halasonsi hala kedamtang angthunsi, halaso angthun abangsi itum non riponsi pini abangke ladak Arboretum Craft Center laso cafeteria along kedamtang halabangso kachesong angthun halabangso Karbi Amei kechengsi chesongdet pen angthun angdeng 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 vangsi pini an abangke ilitum la phelangpi arat atum jasemet pet haladak areng ahu keso, haladak alongle phelang aphong aphong areng ahu keso, dak alongle phelang kedam nang longle phelang nangkithi pen cheklong angdeng angdeng halaso kesung kepho kachechak un-e si jasemet pet nelitum ke jongsi halabangso PGR VGR a-eviction jongsi halaso kachesong jongsi chunchedet pulo tangte ilitum ahin pen abangke do un-elo lapen hadak Kopili arat atum ke ring un-elo mate phelangpi arat atum abangke kedo kethak abang sungrung chadipo pu halaso pathe pensi pini ilitum ta phelangpi arat pensi Karbi Anglong along party do-an, song do-an, organization do-an, hamphang song do-an aphan sitame nelitum abang isi invitation mate chophalo labangso along isi bidi sore chepachoi seroi pen kevangji lang arni keklem kedam pen isi cherok tok pen kosonsi kapachundetji ma, kosonsi rat kangthurji ma, kosonsi council atum lapen state government atum non anta lamthe isi chepaklangkle pin nang halaso apotsi non state atum tamang, state atum tame labangso PGR VGR kachesong along kosonsi athepi kirip thipji ma pu halabangso thepi ensi pini mei phalo sitame penang asong atum party do-an aphan nam, atum aphan name chophalo la. Kedo-an aphan choro pajirlo. Pini dak Diphu rongsopi Arboretum arlo cafeteria along pini kachingvai abangke jasemet kephapon abangke phelangpi arat pu pensi pini phaponlo, kopine asong pu pen lake phapon ke kalilo. Si pini kepha ta rat chari asong kedo-an aphan ta lo pajirlo, anparta hamphang along lo charli asong punon, so-arlo asong punon, kedo-an aphan ta kachini an ke nelitum ke pha pachetang pondetlo. Lasi kevang kevangve ta dolo, seta kevangvelang atum sitame non ephrang ke vang nangpo lapen vangji pusi nelitum ahin pen ke ning chepathe ponpo. Lasi asontin amat ke party alam ke cheton-e nangne pu apotsi ason pen ason kethak pon nangkoklo, si non ason son ta kedamtang mo het ni ta pulo. Thangthang achiklo 20 arni dak Karbi Anglong arlo song kedo-an lapen kethe kere kedo-an chetong phrongsi laso ta chipulo, la PGR alam aphuthak abangke ilitum rat chari alam pen ke jasemet ke patiptedet nangji pusi laso alamsi pulo. Lasi nonsi laso angthun ponbomlo. Lasi pini kachingvai kachehang nangkok athe abang jasemet council kachari atum ilitum aphan jasemet ke lam ahin kaprek pondet asonsi theklonglo, lam mate lam chobaidet asonsi theklonglo. Kopiloma pulo tangte High Court order dokok amatsi nelitum katharle asai angdeng abang klem longledetlo pusi jasemet ke rat aphan kethan. Seta labangke ahok alam kali pusi pu nangkokpo. Kopi apotlo pulo tangte High Court pen abangke bang 22 a petitioner mate case kipi atum, hala bang 22 atum aphansi non la eviction keklemji pu council atum notice kipi. La don 22 aphan abangke non amat abangke tharle ponlonglelang pusi kipu. Mo mo ta tharle longle pule pu kali, non ephong court along hanghe aphrang pulo tangte non Paipai achiklo pho arni laso angbong abangke tharle ponbitha pu-ansi kipuchot. Lasi lake dak don 2000 sose aphai do, 10,000 sose dak aphai do, halatum aphan ke tharle ri pule court ke kipu kali. Lasi laso alam abang jasemet ke Karbi Anglong arat abang kachini abang klardak nangji. Lahai thelo, lapen theni abangke dak jongsi PGR VGR lo pu pangdak-etlo, eviction notice pi-etlo tharle nangpo puta, thur nangpo puta. Ante thur nangpo pu jongsi a-order pi-et aphi, dak abang beha bepar abang klemthu longlang pulo tangte kopilo ante lake. Tharle nangpo, thur nangpo pu order pi-et aphi dak abang sai tiki longbomlang pulo tangte kopi akatharle lo lake. Thur nangpo dak pen, cheterek nangpo pu order pi-et aphi ladak abang kopine sorkar pen kipi a-developmental schemes abang klembomlang, hemso ta kimbomlang, hemthe ta kimbomlang pulo tangte kopi akatharle lo lake pu abang charju nangkokpo. Lasi ladak abangke parlin parlo, ihin abang thur nangji puta pubom, ihin abangke beha bepar ta paklembom. La abangke chetonte-telo, chekengke-telo la abang. Lasi pini abangke dak song do-an sitame pini chetong phrongsi chingki nangkoklo. Si pini dak kacheparai pon abang lahelo, non Paipai achiklo nangkeleji throk arni abangke Birla pen dak council achatai along an abangke armu chejeng vangpo, lapen laso arni abangke pinpur alo abang pajir nangkokpo, lapen isi sikvot alam abangke pu nangkokpo, council atum jongsi katharle asai angdeng along abang jongsi kapangkre dobomlang, lapen alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte la-an sose sikjit akachesong Karbi Anglong arat thekphrong manghuphrong lapu-an angdeng abangke lake deng nangkokpo. Jongsi council kachari atum abang alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte. Lasi jasemet Karbi Anglong arat aphan labangso achatai pen nelitum kachiningriji abang lahelo, pini ke kopine asong pu kali, kadokave ta song aphan ha hem chibi tekangkoksi pini dak inut a-Karbi, inut Inglong arat pusi dak pini nangchetonglo, chingkilo nelitum. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an non nangkeleji Paipai achiklo, August achiklo throk arni mate 6 arni abangke ilitum methang methang ajakong pen dak Diphu rongsopi an ke nangpaleji lapen nangkachesongdunji aphan abang ilitum ahin pen ning aklong pen chiningrilo. Lasi lason kaprek alam ke ilitum mo chethan ponthu nang.